Ah, alun mulai. Ah? Hanyo sampai pasang dah. Aduh, tu ka, oh, anu mau pambayia pasang dah tu. Alah, alah, malimpik urang. Ah, tu. Pasang lah. Jadi, Pak. Papasang dah lah. Bapak, ini jangan ambo cek sorang, ambo ini yang boleh. Iyo, ko sambia lah minum aia, Pak, ko. Sadar lah urang ni. Mama nak iyo tu kan. Iyo, masuaklah tangan mama ka situ. Eh, sana, sana, sana. Urang, urang, urang. Capek lah, Mak. Salah masuak, Mak. Salah masuak. Iyo, takah iko ajo lah, ndak paralu pakai jilbab baliau. Oh, itu. Iko dah salah, eh? Ah, itulah. Lah bara tahun awak bini awak? Lah bara tahun? Ah, lah 8 tahun lah bini, lalu pernah masang baju dia. Awak sakali suruah barani masang baju awak. Sah je lu. Pas, Mak. Ah, pas. Pas malam ko. Oh, pas untuk Ramadan. Kuniang, ya. Kuniang. Eh, kuniang. Oh, pada kuniang tu pokat tu. Oh, buluah kanan, agak putih warna, ada. Oi, urang cari dendam mari. Ah, tu dia, dia, dia. Rancak asal. Merah pipi Mak setek, ya. Hah? Lain lomba, Mak. Pakai gincu. Iyo, digincu saketek. Iyo. Dia nak cantik, Mak. Buliah nak sakik, Mak, tu. Iyo. Geserlah pipi, Mak, ka siko. Eh, dah mau dia, pipi ambo dah besar, besar, dah. Geserlah, Mak. Dia nampak ambo, Mak. Aduh, pipi geser urang. Kau tukang salon geser, kan, dah, ada pipi ambo sudah geser. Oke, oke, oke. Hati dia. Ah, Ina pasang yang di pipi yang di bawah, di rumah yang di ateh. Oke. Banyak. Pembagian sama rata. Banyak bana pasang pipi awak mah. Ah, capeklah. Ayo, capeklah, Ina. Ina. Ah, tu lah. Tu lah. Ayo, Kak, kadang kek lah, Mak, teh. Ini macam-macam cipi baru, cipi amak, Mak. Iya, keren dua. Iyo, bakawan dapat baru apa ni? Beda macam ni cipi apak baru tu. Oi, kalau awak jadi tanaman, eh, tanaman, jadi seniman ko. Iyo, Mak. Kalau awak digalak urang, awak jan galak lo. Oh, gitu, Mak. Jadi masa dak galak. Ah, dak galak. Ayo, oke, ya, iyo, macam baru, ya, Mak. Aku baru tadi semalam, Mak. Gadi baru aku ni. Alah, alah, alah. Ah, pasang pipi baru yang latih tadi, nah. Alah tu, Mak. Ima kan yang di bawah, si Dina yang di ateh. Olah. Olah, Mak, olah. Lu tahu so dek, Mak, lai? Yo, panganal baru, San. Kalau bermaaf di sana. Itu urang ndak rela namuah lah. Ah, bako marentek mamak jo Dina. Ah, bagigi dah. Baru terus selayu, Bang. Deh. Awak nak masang lipstik, baru nak pakai kuning ini udah. Macam awak nak manyanyi. Ah, caliak malu. Bukan deh. Amak, kalau mancaliak amak. Caliak amak dulu. Yo, caliak amak dulu. Yo, gadih. Tabaliak, nah. Ah, tabaliak, eh, tabaliak. Deh, ndak bak baru, ado iduik baru kiro deh. Alah, cubo deh ko. Ayo, ya. Ah, kita taruih. Iyo, cari, cari bini dan cari bini, Bang. Lah, anak awak lah siap manatu lah. Enggak urang. Oke, ayo mulai. Sun. Oh, mudiak arau, oke. Ah, takontik ya. Asik. Hei. Halo, cek. Cek satu. Mudiak arau Pasak Andaleh, dek Uda, oi, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Bia abih, ka bialah tandeh, dek Uda, oi, ati den nak kanai, ka baa juo, ka baa juo. Ati den nak kanai, ka baa juo, ka baa juo. Nan batanda dek Mak ka mudiak arau, ayah Mak. Lah bia Inur dek sayang, badendang juo, ayah Mak, badendang juo. Lah bia Inur, Nur, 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 badendang juo, ayah Mak, di ma yo kini. Kadang mancaliak awak lai risau, ayah Mak. Unon kok dapek dek Mak mamakainyo, ayah Mak, oi, mamakainyo. Alah kunun kok dapek mamakainyo, nan sayang, di ma yo kini. Asik, goyang Nurbie. Yehe. Indak dapek dah musim basiang, kanduang, oh ya, musim manuang, ya deh, dah deh, nanti juo. He, he.